bulut parçası. Duru, aydınlık, masmavi gökyüzünde nereden bittiyse bir serseri bulut parçası. Tek başına dağ doruklarına, konağa, göçe, kendi kendine yerleşen. Bir zaman gözleri bu masmavi boşluğu ve boşlukta gezinen o bir yumak bulutu izliyor. Sonra bir kuş sürüsü beliriyor gökyüzünün atlasından. Kanatları birbirine değen, döne döne alçalan, kuzguni kanatlarıyla sanki alay tutan, bu sürüye takılıyor gözleri. Alçalan kuşlarla birlikte dağ doruklarından aşağılara inerek ağaçları, koyu yeşillikleri taradı. Denizin eteklerindeki orman çizgisine dek ulaştı. Ansızın dağ ile denizin birleştiği o tansıklı çizgiyle buluşuverdi bakışları. Gözleri ormanın sessizliğine değdi. Denizin oradaki sesi duyulmuyordu. Oradaki deniz dilsizdi. Sanki orada sesi yoktu denizin. Bulunduğu yerin ufkundan bakıldığında gökyüzü, orman ve deniz, doğum, yaşam ve ölüm gibi alt alta sıralanmıştı sanki. Denizle ormanın göğüs göğüse geldiği o noktadan başlayacaktı serüvenini. İşte tam da o noktadan. Kendisine milat olacaktı orası. Bu tek kişilik masalın tek dinleyicisi olmak istiyordu.